Norok nai tongo tabuk jorani koktwma Gumoti TV ni mangpili o. Lai thangnai miyani salo Diwali ni salno rwgwi Tripura haste gwnangwi no mangpili nukjagwi phaikha, amtwi hai kheno Mungia kami bai khopjakma Matrika Ashram ni 19 hai khe ba YCS ni Diwali pher khaijagwi tongma thaio thangwi songwikha borom gwnang EM Komol Koloi Subrai Swalwng Motha bai luajajak naithothok tongthok terni o salmari o. Nukjakha mangpili o kwbangma lukurok bai amtwi hai kheno suri laimani mwtai ni thani. Bisi brum brum ni hai kheno taklai bisio bo haino mangpili o nukjagwi phaikha. Kaisa Tiprasa lukurokni bisingo poito chalai phaimani eba chajaknai holong mwtai. O mwtai ni tongkhor thai wngkha Baglabari bisini hatai kotor eba hachuk saka o. Kaisa kotor boiphang buphang tola o i holong mwtai hwnwi bono lukurok boriphang chati mwtai bo hwnlaio. Eba a thaio Kali Puja bisi brum brum no khulumjagwi phaio, hai khe ba khaijagwi phaio lai thangnai miyani salo. Tei o Kali Puja no rwksawi luku kuthum eba mela bo haino khaijagwi tongo o thaio bisi brum no. Tei koktwma o sai mankha, borom gwnang MLA Ranjit Debbarma o thaio thangmani yakulo sai sai lukurok eba kami amchaini 1 lakh ni sai phano kwbang lukurok thangwi sogwikha hwnwi koktwma. Tei mangpili o nukjakha borom gwnang MLA Ranjit Debbarma ni yak bai no o panda no bo chengsawi rwjakmani. Amtwi hai kheno mwtai ni thani hamari manna bagwi kwbangma Tiprasa lukurok poito ni bisingtwi pun wak tok rok bo haino yapharmani koktwma. Omtwi hai kheno Tripura hasteni kwbangma sai sai lukurokno poito ni bisingtwi siri sitini laibumani simi o boriphang chati mwtai o taklai bisi jora twi khe siri siti eba laibumani simi no o boriphang chati mwtai o taklaini bisi jora twi sai sai lukurokno yapri phaisingmani eba khe ba o thaio thangmani choya karwi no nukjagwi tongo. Paithago tabuk jorao nai tongnai hasteni joto lukurokno Gumoti TV koktwma nokni wngwi chwng bo haino norokno Diwali eba Kali Puja ni hambai yapharo. Nai tongdi omtwi hai kheno choya karwi salbrumni koktwma. Hamya sitra tei mwnakno chwng kaham kwthar pohorni chwngsasa bai simino mechenwi mano. Phaidi, o Diwali terni kwthar jorao joto hamya chayani mwnakno pohor bai mechen laianw. Diwali terno rwgwi TTAADC ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei kha kaham yapharo. O Diwali terni pohor bai jotoni langma chwngsasa wngthung. Hambai.